Tinagan ti Ama, kinti Anak, kinti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak, ti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa ti langit ken daga. Mamati akmet ken Jesu-Kristo, abugbugtong anak na kinapo tayo. At imaod ti arami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti pinagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus, natayket na itanem. Imulog ti ang digiti na tayo, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama, manakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom, kadagiti si bibiyag ken kadagiti na tayo. Mamati akmet ti Espiritu Santo, patyakmet ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano digiti sa santos, ti panakakapawan digiti basbasol, ket adantumit panagungan ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, damteng kumatipagaryam matungpal kumatnakan mo ti dakakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. Dagiti misteryong taypan panunutan, dagiti misteryong naragsa, kati una ipakdaar tanghel, iti tatao ta Anak ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam matungpal kumatnakan mo ti dakakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dak. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos na dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol.
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria to Diyos Ama, kanta na, kanta Espiritu Santo. Kas idi po nga na kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbaso ni, ispana na kang tapoy sa infierno. Ito mo amin ang kararuat sa dilangit nang nangron at makasapol unay ti makaasim. Tikmay kadwa na ragsak na misteryo, sarong karanay apo. Santa Maria ti kasinsin na nga Isabela matsikog idik na po San Juan. Amaming adat sa dilangit, padaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakim mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kada kantal daw ito iti kananit patinayon ngal daw pakawanam ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka na kam kata nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae,
nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga Gloria Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay kas tanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kang tapoy sa di infierno. Ito maamin na kararwat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo anaragsa ka misteryoso ti panakayanak na po Jesus ti rukid sa jay Belen. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayan ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos dadaken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos dadaken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos dadaken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos dadaken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos dadaken ka. Sikat na yung kasatan, karigita kami na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatayin. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan di basbasol mi, ispanan akam ti apoy sa di infierno. Ituro mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat anaragsa ka misteryo, may dato na pa Jesus sa di templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam,
matungpal ko matinakim mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kada kamtal daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakam katami adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasila kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakasila kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasila kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas ng tumetag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kang ti apoy sa di infierno. Iturong mami na kararuat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ikakaasim. Ti may kalimaken maudi anaragsa ka misteryo. Ti panakapukaw ken panakasarak dambalang ken na po Jesus sa jay templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi, iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam ket dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babay na yung kasatan matibungot tiyan mo na po Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kante Anak, kante Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam na iti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa dinifierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit ken inanama mi, salve si katikaragan mi, da kami ang napagtalaw anak ni Eva, at pakpakasikam ken ka nga sumasainek, ngagsangsangit iti daga-apagluluan. Ala ko makatalek mi, tayo mo kadakam na kitamatam ama ng asi, katinton malpas sa tayo pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito abungat tiyan mo, o manang asi, o manakem, unusan it Virgen Santa Maria, ikakahasi na kami Santa ngayon nati Diyos. Tapno may kari kami kadagin karkari ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingun udan na kami kaditi gungunatag na nayon apanakaisalakan. Ipay mo kado apo, tababayan ti panangpanpanunot mi, kaditi misteryo ti Santo Una Rosario ni Apo Virgen Santa Maria, tuladan mi digiti linaon. Ket magunod meeting karida, gapumet lang ken Kristo nga po mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen.
Ato'y kam amino Maria, sira raem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, genggam minanadungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti puso na kem kararwa mi. Ave Maria, Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na ken itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat lagip tayo ti nadalos unay aposo ni Apo Santa Maria nga iso kalpasan rambakan tayo, kalpasan tinasagraduan aposo ni Apo Jesus ni tatangal daw rambakan tayo met ti nadalos nakadaldalos aposo ni Apo Santa Maria. Dawaten tayo ti panangibabait na tarigagayan tayo mati sumurot ken kuana pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo tapno addapan na kay kari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sikaan na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos kasimpak daar tay anghel kinayat mo ati anak mo agbalin a tao kat alaen na ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Ipaay mo kadi, tada kami amamati ati Birhen, podno nga ina ti Diyos, babaen ti panangibabait na, kalakaman mitapan nolong mo, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Isaias. Agdindina magtu dagiti kadagiti nasyon, moamuan tu dagiti amin ang makakita kadakwada, nga isuda dagiti tattao a benendisyonak. Agraguti Jerusalem gapu iti inaramid ti Apo. Mayarig iti nobya a nakawesan, iti panakarambak ti panagkasarna. Kinawasan ti Diyos iti panakaisalakan ken baligi. Awan dua-dua nga isalakan to ti Apo dagiti tattao na kas iti sigurado a panagtudo ken panagdakkel ti bukel. Ket agdaydayaw danto ken kuanaan dagiti amin a nasyon. Ti sao ti Apo. Pinuno ti Apo ti pusok iti rag-o. Pinuno ti Apo ti pusok iti rag-o. Ita mabalin kumeten ti agtangsit. Katawaak dagiti kabusor ko. Wen maragsakan dati no mabisin idi. Pitun ti anak ti babae nga awanan iti anak
ngem agwanen tinabating anak, ti adu ti anak na. Ti apo ti mangted iti biyag ken patay, ipan na ti tao iti lubong dagiti natay. Pagungaren na tinatay, ipababa na ti magmamano a tao, ken ti daduma itanok na. Bangunan na tinakurapay, manipud iti tapok, ket iti napanglaw, bangunan na iti nakaay-ay-ay akasasaad na. Ikan na ida iti lugar iti ayan dagiti prinsipe, ket isaad na ida iti natanok a pagtugawan. Dagiti sawa makaited tiag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawa makaited tiag nanayo na biyag. Tiapod na kumakada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Madama nga agsasaon ni Jesus kadagiti tattao idi sumangpet dagiti kakabsat na alalaki ken ni inana. Adda itiruar, takayat dati makisao ken kuana. Isut gapuna akinuna ken kuana ti maysa ka dagiti adda sadyay. Kitaem adda ijay ruar ti inam ken dagiti kakabsat mo alalaki ket kayat da ka akasao. Simmong bat ni Jesus, si asino kaditi anak, si asino kadi dagiti kakabsat ko. Ket intudo ni Jesus dagiti adalan na sana kinuna, kitain nyo, adtoy ti inak ken dagiti kakabsat ko. Ti si asino man nga agaramid iti pagayatan ni amak sa dilangit, iso ti kabsat ko ken ti inak. Ti ebanghelyo ti Apo. Kalpasan ti piyesta ti Sagrada Corazon tatamot Immaculada ay Immaculate Heart ti dinamulitan a puso ni Apo Santa Maria. Takunadangor ka Twin Hearts kambal a puso. Kakunatayo di kalman. Amin nga napanagnakan ti simbaan so far nga Eucharistic miracle ket puso. Puso ni Apo Jesus. Ket apaya nga puso ibagbaga na nga rodji kinamanagayat na nga awan pa kaiparisan na. Ulitin tayo, haan nga kinasirib, haan nga kinalaing, haan nga kinatanok, haan nga kinasikat, o di puso na nga nagayat. Kitatamot ni Apo Santa Maria, nadalos a puso, haan anamulitan, ngam uray ni Simeon, idi ingato na ni Apo Jesus, ijay templo, tanakitanan, idi idaton da ijay templo, kunana day tapusom, maduyok to kasalputan to ti pika kunana taapaya amon ni Simeon nga maparigat to ni Apo Jesus. Day tamo ti puso ni Apo Santa Maria no nagrigat di puso ni Apo Jesus ni Apo Santa Maria met nagladingit met ta maidaton ti kakaiso nga anak na met maparparigat met ngam day ta nga puso ni Apo Santa Maria nagtalinaed nga nadalos haan nga nagimula iti rurod, haan nga nagimula iti bales, nagtalinaed nga nadalos, haan nga namulitan sugar nga Immaculate Heart kunada. Tani nga Apo Santa Maria ke iso ti haan nga namulitan. Kadaya mati ibagbaga na, daya mati ikarkarit na kanya tayo, dawdawatin na kanya tayo, nga uray pa no marigatan, uray pa no maduyok, uray pa no kakaasi, ngam haan ko mga mamulitan. Te kunada nga uray adda panubok
mabalin tayo ti agtalinaed nga nadalos. Diya ko mati puso. Kani Apo Isus nagayat ti puso na nga awan ti inkaskasir na, awan indumduma na, haan nga nagayat depende ti tao. Nagayat ga po ta iso na nga rod ti di puso na, pusong agay-ayat, haan nang ibasbasar ti ayat na kadagiti tattao. Diya ti puso nga agay-ayat. Kasdi mo ni Apo Santa Maria, nadalos day nga puso na, haan nga namulitan, haan nga narugitan, gapo ti basol ti dadduma, nagtalinaed nga si Pupudno, nagtalinaed nga si dadalos day ta puso ni Apo Santa Maria. Awis na kada tayo, nga agbalin mo't nga nadalos, awis na kada tayo, ikarkarigatan tayo mo ti sumurot, kini Apo Santa Maria iti nadalos a puso. Ayat ni panangaywan mo sa saenek ni ipangalu ang kalektan ken ka sip ngeti biag mi waya itdem kada kami. Kumararag tayo kakabsat at no tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamat a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo siraragsak kami amang idatag ken ka kadagiti daton mi iti daytoy a piyesta ninainggasatan a Birhen Maria nga ina ti anak mo ipaayo mo ka dita daytoy a parang nakisinagot mi ken ka agbanag a pakagunodan mi itatulong mo ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti Apo a Dios tayo pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi a nakakaskas daaw ka ket nangro na ti panangilagip mi ken nainggasatan a Birhen Maria ti dinamulitan a puso na itanok mi asiyaman ta kinamanang nga asim ta kadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni Apo mi a Hesu Kristo ket gapo ken Kristo agrokbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo ket dawatin mi ti palubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay at imak mi kat kunami adi agsarday. Ti langit kandaga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatwan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa may yawat to ama ipaay kada kayo.
Kastamet akalpasan day di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat ti baro, ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panagilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumama ikarikam amin iti agnanayon na biag. At makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken magidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo. Erok noy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti gana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit. Nakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy. Ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Hindi nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan yak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaeng nga saom, mapaimbag tontoy kararo.
Kumararag tayo. Apo, nakipangan kami itinailangitan na tinapay. Ipaay mo ka dita da kami amang ilagip, kineng gasatan a Birhen Maria, mairanod kam to ti padaya ti agnanayon abiyag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Kantan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Maria ina mi ina na dungo sika yat mirag sa ken rabu ave ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, O Virgen Maria, ay lusa, ikati ramang aklunen naka Ave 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 Maria Ave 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 Maria. Ikakaasi na kami Santa nga Ina ti Diyos. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbagabigat tayo amin Apo.